Hadis ka'dinto jelas bân warid dhâri Rasulillah. Rasulullah salastarèna asholat nèka adhâbu, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Coma è dhâlem kaulâ bân panjhennengngan odi' neng è Madhurâ ka'dinto dhâri bângaseppo-bângaseppo ka'dinto biyasana sè èmaos ka'dinto ètambâi. Dhâri ru-ghuru sè seppo ètambâi, "Astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li dzawil huquqil wajibati li jami'il muslimin wal muslimat." Tantoèpon ka'dinto maropakan gabungan dhâri sekian banyak dalil-dalil sè èanjurraghi sareng beliau. Pertama, nyo'on sapora dâ' ka abâ' èngghi ampon jelas. Sè nomer duwâ' ka'dinto nyo'on sapora untuk rèng seppo duwâ' ka'dinto jhughân jelas. Dâ' ka rèng seppo duwâ' bahkan cang bâri' ka'dinto sabbhân marèna adzan ka'dinto èanjurraghi jhughân nyo'onnaghi sapora sabânnya' lèma kalè, pas kennè'è kalabân "Warhamhuma kama rabbayani shaghira." Jhughân nyo'onnaghi dâ' ka dzawil huquqil wajibati alayya, otabâ è dhâlem bahasa laèn, ashabil huquqil wajibati alayya. Napa sè èmaksodaghi dzawil huquqil wajibati? Orèng sè pernah èsakè'è, orèng sè pernah èrasanè manabi arasanan, termaso' haqqul adami. Karna sakabbhiyânna kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ sampèyan lastarè maos è dhâlem bab ghibah lambâ', dhâbuna Hasan Al-Basri bahwa kaffaratuhu al-istighfaru lahum. Kaffarana ghibah ka'dinto nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng sè èghibâi, manabi ka'dinto èkoca'aghi haqqul adami. Manabi ka'dinto èkoca'aghi haqqul adami. Dhâddhi, istighfar dzawil huquqil wajibati alayya ka'dinto parkara penting sè èsisipaghi sabettolla sareng ghuru-ghuru bângaseppo sè lambâ'. Jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, ka'dinto jhughân anjuran sampè' èsebbhuttaghi lambâ' kaulâ bân panjhennengngan neng ghu-lagghuna bulân Ramadan, ngatammaghi dâ' ka sèttong kètab, Ajalatus Sibaq ila Makarimil Akhlaq. È ka'dissa' èjellassaghi bahwasanya istighfar lil muslimin ka'dinto di antara panyebab dhâddhi kakasèna Allah. Bahkan orèng sè istiqamah è dhâlem sabbhân saarè ka'dinto nyo'onnaghi istighfar dâ' ka sakabbhiyânna orèng Islam sabânnya' 27 kalè, ka'dinto èkawaris dhâddhi walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli hal, sè dhâddhi parlo kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto fokus èngghi ka'dinto nambâ'âghi sè ka'dinto menjadi perdebatan. Orèng-orèng Wahabi jelas ta' ghellem, karna ta' warid dhâri Rasulullah. Tapè can kita kan tadâ' larangan. Rasulullah è dhâlem dzikir ka'dinto, "Wadzkurullaha katsira." Sè penting adzikir la pabânnya' apa'a bhâi. Dhâddhi ka'dinto. Ala kulli hal, ulama adhâbuwâghi sè warid kalako ètambâi ka'dinto ta' masalah. Dhâddhi sè warid, sè warid, sè warid, marè ka'dinto ghânèka nambâ'ân. Sè nomer duwâ' ka'dinto èsonnataghi ngosap dâ' ka dâi bân ka mowa salastarèna asholat nyambi maos istighfar ka'dinto. Tantoèpon ka'dinto ma'ruf, kaulâ bân panjhennengngan è dhâlem asholat ka'dinto hokomma makro. Hokomma makro manabi parappa'na asholat ka'dinto pas ngosap mowa, tako' ponapa sè cekka' neng dâi dhâri abu bân laèn samacemma dhâddhi ngalocor. Aponapa sabâb malè sajân kowat dhâddhi saksè paghi' dhâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kaulâ bân sampèyan onèng bahwa sakabbhiyânna bhumè ka'dinto paghi' sè ètempatè alako bhâghus bi' kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi saksè. Allah adhâbu, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha, wa akhrajatil ardu athqalaha, wa qalal insanu ma laha, yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." Neng è karè ka'dinto tuhadditsu anyarèta'aghi ponapa bhumè, akhbaraha dâ' kabhâr-kabhâr sè è attassa bhumè lambâ'. Jhughân è ka'dinto èkoca'aghi, èanjurraghi kaangghuy maos, "Asyhadu an la ilaha illa huwa ar-Rahmanur Rahim, Allahumma adzhib annil hamma wal hazan." Tantoèpon kaulâ bân panjhennengngan manabi nyongngo' è dhâlem kètab Adzkar, qiraah, bâcaan sè bânnya' èkalako salastarèna solat ka'dinto bânnya'. Tamaso' akadhi sè biyasa, "Allahumma antas salam wa minkas salam, fa ahyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram." Lambâ' saka'dinto jhughân, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta," ka'dinto èanjurraghi. "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika," ka'dinto sèttong bacaan. Sè dhân kaulâ dhimèn ollè ijazah dâri ghuru, èngghi ka'dinto dâri Syekh Muhammad sarta syekh-syekh sè laèn neng è Mekkah. Ka'dinto hadis èdhâbuwâghi sareng ajunan Rasulillah dâ' ka Sayyidina Mu'adz ibnu Jabal. Dhâbuna Rasulullah, "Ya Mu'adz, inni uhibbuk." Mu'adz, engko' cinta ka bâ'na. "Fala tada'anna dubura kulli salatin an taqul, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah." Akhèrra Sayyidina Mu'adz ngabâlâ dâ' ka santrèna, "Ya, saompamana, ya fulan," otabâ nyebbhut dâ' ka ya tullabi, ka'dinto, "Inni uhibbukum, fala tada'anna dubura kulli salatin an taqula, Allahumma a'inni." Sampè' dâpa' dâ' ka Syekh Muhammad, sampè' dâpa' dhân kaulâ, maka ka'dinto èkennal kalabân ijazah silsilah bil mahabbah. Yani silsilah bil mahabbah dâri Rasulullah sampè' dâpa' dâ' ka dhân kaulâ, ghuru kabbhi ngoca'aghi, "Ya fulan, hi fulan, inni uhibbuk." Sakalangkong jhughân kaulâ ngoca' dâ' ka panjhennengngan kabbhi, "Inni uhibbukum, fala tada'unna dubura kulli salatin an taqul, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Sè nomer ennem, sonnat èmaosaghi ayat kursi. Ayat kursi ka'dinto bâdâ hadis sè ajellassaghi sapa orèng sabbhân marè asolat ka'dinto maos ayat kursi, maka tadâ' sè angalèngè dâ' ka orèng ka'dinto kaangghuy maso' sowarghâ kecuali matè. Yakni manabi sabellumma matè orèng ka'dinto maos ayat kursi ka'dinto, yakni maka ka'dinto anarèk dâ' ka èsaporana dhusa-dhusa. Termasuk jhughân tasbih 33, tahmid 33, Allahu Akbar 33. Kaulâ lambâ' madâpa' è dâlem hadis ka'dinto bâdâ empa' riwayat sè ka'dinto, walaupun sè palèng kowat ka'dinto 33, bâdâ riwayat sè 10, bâdâ riwayat ka'dinto 11, bâdâ riwayat ka'dinto dâri sabâgiyân sahabat saghâmè'. Maka terkadang dhân kaulâ manabi ru-kaburu bân laèn samacemma, otabâ ka'dinto kan na'-kana' marè abhâjâng nèka ghi' bâdâ ajiyân, ghi' bâdâ kagiatan, ngala' 10, ngala' 11, ngala' saghâmè', ngala' 33. Ala kulli hal, ulama adhâbu saka'dinto. Ètambâi ka'dinto ta' masalah, tapè pagghun al-afdal an ya'khudha bil warid. Sè lebbi utama ka'dinto ngangghuy napa sè warid dâri ajunan Rasulillah, tambâna-tambâna lastarèna ka'dinto. Marè ka'dinto jhughân èsonnataghi samarèna Allahu Akbar nèka ghenna'è akadhi sè biyasa, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Ka'dinto jhughân kaulâ bân panjhennengngan èpakon palèng bhuntenna. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sapa orèng maos, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir," 100 kalè salama saarè, maka dhusana èsapora sareng Allah walaupun bânnya'an padâ bân zabadil bahr, kalabân apo'ong aèng tasè'. Ka'dinto dhân kaulâ lambâ' maos neng adzkar, èkasenneng karna èkawaris bânnya' nyapora dâ' ka dhusa. Bâri' saka'dinto jhughân èanjurraghi nyo'on sapora istighfar akadhi sè biyasa kaulâ bân panjhennengngan. Manabi marèna maghrib bân marèna sobbhu èpakon tambâi la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 akadhi biyasa. Marè saka'dinto èngghi termasuk Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, è ka'dinto ètolès ka'dinto mon marè sobbhu tok, marè sobbhu bân marè maghrib. Ala kulli hal, ka'dinto du'a-du'a bân èsonnataghi orèng ka'dinto nalèkana lastarè ka'dinto istighfar akadhi sè biyasa, èngghi dzikir tambâi bi' sampèyan. Kaulâ marè madâpa' dâ' ka sampèyan, palèng bhuntenna kaulâ bân sampèyan è dâlem saarè samalem ka'dinto ta' korang dâri maos istighfar 100 kalè, shalawat 100 kalè, la ilaha illallah 100 kalè, marè ka'dinto tasbih tahmid 100 kalè. Marè ka'dinto èsonnataghi marèna asholat nèka addu'a. Du'ana ka'dinto sonnat raf'ul yadain. Ka'dinto èperdebataghi. Karna bâdâ fatwa dâri Syekh Albani sè ngoca'aghi nèka bid'ah. Ngangka' dâ' ka tanang, nyèyomaghi dâ' ka mowa bân laèn samacemma. Syekh Albani nèka èngghi ka'dinto rujukanna orèng Wahabi. Maka nèka dhâddhi perdebatan. Ghi' tanto èpon, sakejjhâ'aghi bhâkal dâpa' neng YouTube kaulâ panjhennengngan. Coman ka'dinto Al-Imamun Nawawi, terros bânnya' ulama, termasuk di antarana Syekh Abdurrahim, di antara ghuru ka'dinto anolès sèttong kètab, sonnat adu'a ngangka' tanang. Ngangka' tanang. Bân sonnat polè dhâbuna ulama ka'dinto, pan marè adu'a èosapaghi. Pan marè adu'a nèka èsonnataghi èosapaghi. Mon bisa dhâbuna ghuru dân kaulâ, Syekh Ali Jabir ka'dinto, osapaghi dâ' sakabbhiyânna bhâdhân. Karna kaulâ bân panjhennengngan, nalèkana ngangka' dâ' ka tanang ka'dinto, nèka parpa'ang yata'arrad kaangghuy napa, abhâbhârraghi tanang ka'dinto kaangghuy ngaollè barokah dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èosapaghi ka'dinto litabarruk. Ngosapaghi ka'dinto litabarruk, bân dalil tabarruk ka'dinto ampon cè' bânnya'. Enten ta' onèng ponapa-napa Wahabi ka'dinto è dâlem bab tabarruk, bab tawassul ka'dinto cè' tadâ'. Wallahu a'lam. Kèng dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan manabi adu'a ka'dinto jhâ' langsung mènta dâ' ka ajunan Allah secara tata krama ka'dinto ta' patot. Èpakon awwali kalabân alhamdulillah, maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, baru pas mènta, jhân bânnya' ngalem, jhân bhâghus, jhân bâri', marè ka'dinto ètotopè kalabân shalawat sarta alhamdulillah. Ka'dinto sè lebbi utama. Marè sè ka'dinto èanjurraghi orèng-orèng ka'dinto al-muktsu fi musalla hatta yaqumal imam. Neng è tempat toju' sampè' imam ajâgâ. Nèka termasuk sunnatan. Al-insiraf ila hajatihi wa illa fa an yaminihi. Napa sè èkabhuto baru pas terrosaghi.